Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Na wajéb tabayeue utang nyang tamutang bak ureuëng peubloe sabé? Utang-utang, han peue tabayeue mah. Jih péng sabé sajan nyan. Péng sabé nyan kan han sah miliki. Meunyoe tateupeue nyan péng sabé, keupeue tamutang? Kan jih kan péng droe. Talakée tanyoe kan bak jih, utang teungku lagée utang. Nyang bayeue wajéb bayeue. Masalah pakiban urusan jih deungon urusan ureuëng po péng ngon nyang peugét ureuëng nyan dalam donya nyoe, artinya ngon Allah. Tanyoe tamutang, nyang bayeue wajéb bayeue. Tamutang péng bak pancuri, na pancuri ceumeucue, na ureuëng ceumeucue. Lheueh cue ata gob, tapeugah tanyoe tamutang keu pancuri, na wajéb bayeue teuma péng ata tamutang pancuri. Wajéb. Pakon, ijih ngai bayeue keu gob lom. Ha, bék minta-minta alasan. Bak mutang galak dibayeue ka kieh keunoe kieh keudeh. Ha? Ha, utang lagée utang, masalah urusan. Ha, pike beugét, meurunoe beugét, ngat bék meukarat uroe kiamat.